Alright, welcome otro episode di Drunken Cast. Momesa. E biaha ta nos tin un special guest ku Jamirey. Anto pa eso sa ta prome biaha boso ta wak. Ami ta Jason, sinta akinan hunto ku Omar. Welcome. Kon a bai? Gosto bon? Anto mami menciona nos tin un guest Jamirey. Welcome. Sí. Danki. Bo prome biaha di Drunk Guest? Ah, si, pa nos tambe. Bo prome biaha ku guest. Tremendo. I kos ta bira nek bon, Jason. Kos ta drecha. Kos ta bira mihó. Sí. Un bottle nobo tambe nos. Tremendo. Ata biaha aki tin un kame, nos tin un otro, normal, esaki ta un juice nan apart, nos tin un juice refresco special tambe aki nan. Si. Dus. Anto ta nuevo di no a gaña. Manera sa Drunk Cast ta e show unda nos papia di diferente topiconan cu bo sa cu ku ta interesante pa papia di dje. Pasobra hopi por ta no ta papia di dje of no no ke papia di dje. E bia aki nos tin un pregunta di siman cu nos pone riba mainta tocante con pa lanta yunan na Aruba. Dus den tempo di tempo moderno. Dus pa ta precies e pregunta di siman tabata ta. Kiko pa bo ta e mihó manera pa lanta bo yunan den e tempu moderno? I nos a basta responde atrobe. Dus mi sa si bo tin algo pa pone den di bia. No, mi ta benieuwd, pasobra tin poko komentario, basta al kaso. Tin un o dos ku ta mane dobla un skina lora bai. Si. Mas ke mane hopi di e Comentario ta no bisa ta manera positivo. Sí. Bisa compara cu ultimo. Lo cual como val mi hopi meta e comentarionan di kena ta bini. Di por personanan cu bo sa no millennial, segun mi abo ta millennial no? Bo ta millennial si. Ke men no millennial ta Gen X of hasta boomers. Si bo ke wak toch, bo sa ku nan a lanta den un otro epoka, otro, pero toch bo ta wak nan ta hopi moderno. Bo sa hopi pensamento, bo sa open pa diferente, dus esei ma esei a val mi hopi mee ku, of val mi hopi mee, val mi op ku. Si, anto ku e manera ku nan a kontestá, no? Si bo pensa juist ainda nan ta bai kontestá otro manera, dus manera mas. Nos ta bai den djelo, pero kòrda ku nan a lanta den un epoka ku. Otro periodo. Si. Sí. Di que prome que nos sigue, mira, so nos menciono sin ya mire como guest, entonces te quero importante para vos explicar eigenlijk bo background. Okay. Pe motivo di que eigenlijk nos nos quer invitar bo pa e pregunta aki. A mi, a mi tin un comentario. Bo ta acorda semper nos ta bisa nos ta busca un profesional? Por fin nos ta busca un profesional. No ta nos dos so ta papia anto. No, pero nos nunca no ta profesional. Nos Profesional di YouTube. Sí. Profesional di YouTube pero jus. Ok, sí, no, mi tambe a pasa dor di e comentarionan cu tabata tin bao di e pregunta riba boso pagina di Facebook y nan a mi speransa. Mi a wak keywords nan, por ehempel, duna hopi amor, atencion, pasenshi, scucha, echt keda papia, esnan ta conan hopi importante den e parti di lantamento di di mucha, di yunan. Mi nomber ta Jamirey van der Werf, mi no ta un mama. Entonces esei ta algo semper mi ta bisa di antemano. So hopi biaha ora bo ta duna consehonan di lantamento di muchanan, tin hende por bira bisa bo pero bo no mayor kia bo sa. Bo ta hesei hopi? Mi sa haya leu a leu. Pero e kos ta ora ku ami ta den mi trabou, manera ora kina mi tin otro tipo di trabou, pero antes mi tabata hopi den e parti di edukashon, dus e parti di prevenshon di di ya topikonan di lantamento di mucha, prevenshon di abuso di mucha. Mi tabata bai mas den eigenlijk e mundo di e mayornan mes, di e famia. Dus mi no tabata actua manera, ah, mi ta e profesional, ami sa tur cos. Mi tabata haci nan pregunta, mi tabata mas curioso riba loke nan ta experiencia na cas, con nan perspectiva ta. Anto asina bo por haci un tiki e influencia riba e famia. Entonces si bo yega di e punto di bista cu abo ta e profesional, abo sa tur cos, bo ta creando barera e ora pa cu e famia. Dus nan no ta bai conecta cu bo. Enton e konekshon ku bo bo tin ku krea ku e famia pa despues bo por guia nan i yuda nan ta hopi importante pa bo ta open, pa bo no ta husga i pa bo komprondé tambe di unda nan ta bin. Dus e mi mes a studia pedagogiek, mi a studia pedagogia na Hogeschool Rotterdam. Anto esei eigenlijk basikamente ta mi background ku ta ku ya bo sa mi a hasi pedagogia, dus e ta yuda mi eigenlijk e knowledge di lantamento di mucha. En general, dus sero pa 24 aña. Eigenlijk, den Tratado di Derecho di Mucha bo ta un hende ta un mucha te ku 18 aña, pero esei kada biaha ta rèk un tiki mas. Awor ke nan ta 18, pero e e. Nos tur sa ku ora bo hasi diesocho esei ke men ya bo a bira adulto, bo mente a madurá tur eseinan. Dus p'esei tambe nan ta rèk e grens ei, pero ora ki nan e ta binti kuater. Kuantu tempu bo tin profeshonal na Aruba? Na Aruba seis. Seis aña kaba, si. Si, si. Pero mane e koko bo bisa nan, mane hopi bia nan ta bisa e den studio nan tin ku e eigenlijk bo celebro ta kaba destoria ora bo tin 23 aña toch? Ora ta. Si. Mi no kier a bisa esei ainda pasobra mi tin un obsesion ku e cortex prefrontal ku ta e parti akinan di bo celebro, e parti dilanti. Anto eigenlijk e ta kaba di desaroya rond 24, 25 pero Estudionan nobo ta demostrá ku asta esei tambe ta bezig ta rèk te ku 27. Asina? Sí. Anto esei, e parti einan di bo selebro ta hopi importante pasobra e ta yuda bo manehá bo emoshonnan, impulso, yuda bo tuma desishonnan, yuda bo plania. Dus eigenlijk ora bo ta un hóben bo no tin dominio di esei ainda muchu bon. Dus p'esei Ta hopi importante pa e adultonan guia, tin hopi Ami tin pasenshi den e 48 aña, parti ma ei. pa mi no develop mucho. So, Ami tin 32. Oké, atrobe, mi ta kere hopi hende hòmber, mi ora nan djes Ja. tres aña, el a para. ya, el a para einan. Nos- Mi, ami nos sa mi ta kere- bisa mi yunan ku nan ta mas madurá ku ami ta, ke men. Ja, ja. Pero e ta depende tambe e parti einan, e ta depende hopi tambe di e kultura ku bo ta lanta aden. So tin kultura ku e mucha praktikamente ta obligá di madurá promé ku tempu. Sí. I e ta varia tambe pa género. Dus tin sierto kultura ku mucha muhénan ta bai madurá hopi mas lihé ku mucha hòmbernan pasobra tin hopi mas ekspektativa di nan. Dus bo tin ku limpia na kas, bo tin ku wak pa rumannan, spesialmente si ta mucha muhé i esun mas grandi. Dus tur esakinan ta hunga un ròl tambe aden. Dus ku e no ta tur ora bo a bisa e prefrontale cortex ta tur kos, tin ora e parti kultural tambe, aspektonan tambe ta hunga un ròl. I ki Ki si mi bai puntra to ki ki kiko e kultura di Aruba ta? E ta pasobra nos semper ta bisa nos ta hopi mas ligá na latino ku nos ta ku bo sa europeo of no. Eso si eso si. Kos ta kai. Ok, kombershon ta birando hot. Di keren tin sierto hende mester baha man. Sí. No, pero ba bisa manera so Aruba toch tin hopi tendencia di Latinoamerica, di Suramerica, di e sentido ey, no? Ke men e ora ki kiko ta e eigenschapennan si bo ke yama asina di e cultura di Aruba? Wak, Aruba no sta den America, no sta den Midden America. Segun mi tin hopi hende no ta realisa esei, nos ta nos ta bisa hopi biaha, nos ta un pais ku yen di kultura, nos ta multikultural, pero nos no ta para ketu ku esei ta bai hasi, dus eigenlijk nos nos landscape pa loke ta trata lantamentu di mucha ta hopi variá, dus no tin solamente uno. En general mi mes pasobra mi no tin awor aki nan data pa bisa ok e ta asina e ta, pero ban bisa tin den e parti di lantamentu di mucha tin kuater estilo ku bo ta bo por lanta bo yu aden i hopi biaha bo ta usa mas ku uno. Entonces e prome ta autoritativo, bo ta un mayor ku ta mas bo tin e estilo mas demokratiko, dus bo ta skucha bo yu, bo ta negosha ku bo yu, Bo ta bo tin hopi kalor, amor pa bo yu i esei ta un estilo ku bo ta wak hopi na Hulanda tambe, ku bo ta duna bo yu hopi espasio pa e mes por por vosiferá su mes i tuma desishonnan huntu. No ku e mucha ta bisa ami kier hasi esaki anto ta lag'é, no, desishonnan ku bo ta tuma huntu pasobra no ta tur kos ta aseptabel. I tin unu ku ta sona hopi similar pero e ta ful kontrario ku ta outoritativo, sorry, outoritario. Anto esei ta ora ku ban bisa e mayor e tin e ultimo palabra. I esei ta un ku tòg bo ta rekonosé un tiki mas ki nan, ku ta manera ami ta e mayor, ami ta e adulto i bo tin ku skucha di mi i bo tin ku hasi loke ami ta bisa bo. Entonces i nan bo ta wak hopi adultsentrismo eigenlijk den e lantamentu di mucha ku ta adulto ta esun ku ta disidí. E mucha hasi diesocho e tin ku sa tur kos, tin ku sa ki skol e tin ku bai, ki estudio e tin ku hasi, e tin ku e tin ku wak unda e ta bai, pero di chikito nos no a eigenlijk lant'é p'esei. E mayor ta disi tur kos. Entonces ta manera esei ta e parti e double standard ku tin un tiki den komunidat. Pero na Aruba mi tin ku bisa tòg e ta val mei, pasobra awor aki nan mi ta kere tambe dor di influensia, no ke bisa di Hulanda, pero Bo awor ki nan media ta hopi presente den bida di tur hende, dus bo ta wak tambe kon otro hende ta hasiendo, bo ta mane hey esaki tambe ta algu ku por tambe por pur. Tin e otro dos estilonan tambe ku ta esun negligente, dus ku bo no ta asumi bo ròl at all komo mayor, dus bo no ta bo no ta duna e amor, bo no ta duna e kariño, e mucha ta pa su cuenta y tin esun tambe cu eigenlijk bo ta laga e mucha haci loke cu e kier, cu tambe ta un tiki e parti di negligencia tambe. Y si, Bo ta, e ora, bo ta permisivo. Si, e ora, e ora si bo wak e bon, Bo por ta e mesun famia y usando mas cu un di e estilonan aki. Corecto, corecto. Paso mi ta mi ta herken basta tog di locual cu bo ta bisa, e parti autoritario. Esun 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 cu e tata ta bisa ami ta manda. Den mi famia ta dictadura, bo sa mane e Por al tema mi padushi, si padushi bisa ta sei, ta bo sa no tin negoshamento, no tin nada, ta sei ta ta pasa. Bo tin e parti ku bo ta kombersá ku bo yunan, bo sa ku tur eseinan, anto mi tin e impreshon ku nos ta duna nan e nos ta duna nan e impreshon ku nan tin zeggenschap, pero desishon ta keda na mayornan anyway. Bo sa manera bo ta purba stuur Esei. Dus bo bo ta haya negligencia, bo sa, mama ke mei, pero no den e sentido segun mi malo, no ku mal intencion. Lokual ku a mama ke mei ta manera nan ta bisa bo manera ey bo tin ku hasi kos nan bo mes, bo sa, manera nan ta laga bo pa bo pasa den bo experiencia, pa bo pasa den bo bo drama, bo sa, pasobra esei lo esei lo hasi bo duro, bo sa, den e sentido ei mi ta kere mi lo mi por herkende pasobra den mi famia ta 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 esei ta ta bo bisa manera no no ku nan ta hasiel bo sa manera pa negligencia pa pa laga bo un banda pero nan ta hasiel si den e sentido ku ey mas bo pasa den bo shit mas duro bo bira mas bo ta prepara pa bida den e sentido ei. Mi kier kere anto ku nos ta pasa. I men tin hopi komo ta bisa tin hopi rastronan si bo kaya di diferente. Awor kua ta esun ku studionan ta bisa ku ta mihó? Bo abo tin abo tin bo por. Mi kier referi un rato bai bek na un di e komentarionan ku mi a wak, mi a wak dos ku ta relashoná ku e parti di norma i balor. Pero tambe tin e sistema di creencia, dus cada famia ta nan tin nan sistema di creencia, por ta nan ta consciente di dje y por ta nan no ta consciente di dje y hopi biaha e ta influencia di con nan cu nan a haya di nan mayornan, di nan welonan, bisawelonan asina, dus generacion pa generacion. Enton nan ta keda pasa e over eigenlijk pa e Aha, siguiente. nan nan ta hiba, nan ta pasa con nan, con nan bon, con nan menos bon, nan ta pasa over. Tin ora, tin mayornan, vooral esunnan awor akinan, mas tiki mas yong of diferente generashon, nan ta wak, hey, eigenlijk m'a eksperensiá e parti aki ora mi tabata mucha i mi lo no kier pa mi yu pasa den e mesun kos. Manera Dus sla. nan ta e tipo famia ku nan ta nan ke kibra e siklo. Dus. Korekto. Pero bani sa den un voorbeeld di esaki lo ta bani sota, sla, koreksi, bo sa bani. Sí. E esei mi ta kere ku ta algo ku nan a siña, ma den kaso di mi famia anto, ya, por ta mi mama no haya leuk, pero esei si esei ta e manera ku el a wòrdu lantá, dus den su den su manera, den su pensamentu, esei ta e manera ku el a lanta ami ku mi ruman. Sí. Anto ta ora ku a yega na nos pa disidí, ey, no, ami no ta bai, ami no ta bai sigui mesun kos, ami no a gusta ora ku mi ta ta haya Chancla, manda cu di comentario na bisa. Pero um, dus mi no mi ta mi ta como ta bisa? Um, bo, bo ta purba evita o bo ta purba di no bai de direccion ey. No cu mi yuna duna mi yun yun motibo tampoco no, pero bo ta purba mane Jason bisa kibra e cycle ey nana. Pero E ta bin ku konsekuensia den e sentido, si bo wak awor kinan nan ta papiando di Gen Z, di kon nan ta, kon nan a wòrdu lantá. Ken a lanta nan? Ta millennial a lanta nan o ta Gen X a lanta nan? Ke men e kisas, atrobe ta un opinion, kisas e hala leu ful di tradishon ku nos tabata tin di chankla, bo sa manera di de bes en kuando no ta e mihó manera tampoko, pasobra awor ke nos ta produsiendo muchanan ku tin biaha bo ta bisa manera. Ah, mi no sa kiko bo ta pensando, ruman, mi no sa kiko bo mayornan ta pensando. Pa awor tambe mene hopi hende ta hasi, mene vooral riba, si bo ta riba social media, vooral riba TikTok ku esei-nan, bo ta hopi video ku nan ta hasi joke den e chanklada ku esei-nan. Vooral un par di aña pasá, awor awor el a ba bira ménos, pero algun aña pasá bo ta wak e hopi, anto mi ta kere, ya nos ta, bo ta wak e e ta mustra pret, pero mi ta kere esei mes a krea hopi awareness tambe ku bo sa e koe no ta, e ta traha eigenlijk. Bo ta bo por juist daña mucho na final. Bo sa kende kos tambe, vooral na Aruba, no? Na Aruba ta tin un kampaña man no ta pa dal. Su, su, su. Kore kore también. Toevallig e ta di e fundashon na ami tata traha antes, Fundashon Respetami. Bos mester Anto, kies, bos ora- mester kies actor o bes. Kan E jingle tabata- pero stop mano, te padal. Sí. Ah, BMW den carnaval nan sa ke. Sí. Bo sa mane, ta Pero mi tin no sa si e ta relashoná ku e kantiga di karnaval esei. Esei si mi no, esei ta un pro, No, un si ta, kampaña no, di si aña ta cuanto 90. Aha. Pero p'esei hopi biaha, p'esei tambe den pedagogia bo ta siña, docente na skol tambe, ora bo usa no, bo mente ta blòkia. Dus psikológikamente bo mente ta blòkia. Ta mende, no, bo no ke mi hasi esaki, yo kero ki bo ke mi hasi. I esei tambe ta ta reakshon e tempunan ya di e kampaña, bo ta bisa, oke, bo no ke pa mi mi dal, pero ki bo ke mi hasi anto? Dus e ora e tempu einan nan a bin ku disiplina konsiente. Esei ta tempu di Helen Huda, nan a bin ku disiplina konsiente. Ta un metodo ku ainda ta wòrdu usá na algun skol na Aruba. Vários skol ta apliká e metodo aki ku ta ku ta un un tin ora bo selebro no ta kla ainda pa tuma risibí sierto informashon. Bo bai negoshá ainda ku un mucha ku por ehèmpel ta den rabia òf ta den tristesa. Dus bo tin ku duna su tempu. Pa nos mes ta pa komo adulto ta difísil pa manehá sierto emoshonnan. Kòrda ku mucha ku ainda no a siña regulá esaki. I tin adultonan ku no a siña esei tampoko. Dus dependé e espasio ku bo haya rònt ta mucha kon bo wòrdu lantá, bo por regulá bo emoshonnan mihó ku otro. Dus esei ta e e método aki ta siña bo, oke, bo tin ku duna espasio promé, por ehèmpel, oke, laga e mucha kalma, despues nos ta papia kuné, despues nos ta negoshá kuné. Pasobra si nos bai hasié den su rabia, e ta bira pió. E ta meskos bo ta tira gasolin den kandela. Pero e manera eigenlijk bo ta siña eigenlijk mucha pa tambe pa kontrolá su emoshon. Korekto. Pero ya bo tin hopi mayornan ku tampoko no por kontrolá nan emoshon. Enton e ta pasa Sí, ku. Pero esei ta kono, mi mi ta haya mi ta haya un tema moeilijk, pasobra mas bo sa, mas bewust bo bo ta bira riba cierto puntonan y menos bo ta controla o menos bo ta comprende kico ta pasando. So un mucha ager, un mucha un mucha cu ta ta cu ta manifesta frustracion of tur eseinan, anto den Bo a bisa, como ta bisa asina den den mi mente ingenuo si bo kere mi asina, bo ta manda ey, ki pasa bo? Mane mas ku bo por yega ta ey bai den bo kamber, relax, anto ora bo kalma e ora nos ta papia. Paso awor kinanan e chèns pa bo haya un chanklaso ta basta grandi. Bo sa kon ke men, pero ora bo ta bewust riba sierto faktornan, bo ta bai kumsa mane, wara, wara, e mucha ta pasando di un episode, bo no ta haya ta bira mas moeilijk pa e mayornan? E ta mas moeilijk pa e mayornan, pasobra eigenlijk ful e metodo di disiplina konsiente mes ta ku e adulto tin ku eigenlijk regulá su emoshonnan promé ku e bai deal ku e situashon. Entonces e adulto den su rabia momento ei e no ta den E e no ta tampoco. kapas e momento ei pa bai wak en un manera neutral. Pasobra I nos se ta keda hende, Sí. dus e ta Sí. importante pa abo mes por regulá bo emoshon promé, despues bo ta deal kuné. Ah, I esei ah. no ta bai un dos tres. I No, ta no. pasá mo por traha eigenlijk e pregunta ei, pasobra manera bo tin, osea awor ki manera nos papia nos papia eigenlijk hopi di e base di e studie, pero ya Den praktijk hopi bia mayor ta traha ocho ora of por traha mas, e ta bin gestress por ta di trabou, e ta bin kas, anto el nan hopi bia bo sa por ta mucha a laga algo kai kibra, anto mi ta kere tur e kos por trigger un persona, ni por mi ta ni un persona ku por nan ni bo kon bon e por regla su emocion of regel su emocion, anto e e trigger ei por pone un persona tambe bo sa ku ta kon flip. Sí, pero locual cu ban bisa nos ta conversando bo kinanan, mi por herkene den hasta den mi padushi. Paso anke cu e no ta ta sa nada di esaki nanan, cuarbon e ta bo ta papiando di boomer, early boomer. Pero toch e ta tin su momentonan cu e ta bisa bo, wara, awo mi no por papia cu bo. Mihor bo dirti, bo sabe e palabranan, mihor bo desparece, pasobra awo, awo kinanan mi no por deal cu bo. Anto, ke men eigenlijk e ta haciendo esey, eigenlijk den un manera of den su manera e ta bisando bo, bo sa kico, ami no ta bon awo kinanan pa mi por deal cu bo, dus mihor bo bay, ya, bo mes sa, den un manera mas autoritario si, pero e ta bisa bo gewoon desparece. Fe mi bista wou kinanan y por ta di esunnan mas grandi ta scucha algun frase cu of e wowo, bo sa, mi mama ta tin un wowo cu ta manda duna bo tur soort di señal, anto zet ki men mir miho bo, bo sa, anto mas lat ora cu mi ta kere e lo a calma of e lo ta mas den un sentido ke por anto e ora ta bin, numa cu combersa cu mucha no ta ta mane popular. Bo sa mane Jason dikon, bo sa pakiko, nada di esei. E ta gewoon, ami ta bai bisa bo, ey, lokual ku bo a kaba di hasi, Un voorbeeld, un biaha ta tin un grupo ku mi ta gusta na ku mi ta tin kiko sinku seis aña anto sinta abou ta wak televishon mester e tempo ei ta un televishon tin famia sinta anto tur hende ta kombersa anto ya sa kiko mi ta pensa ma mi a bisa nan shh mi ta wak televishon. Wel, mi ke sa nan a tuma beurt pa pa Con blauw ba keda. pa pa disciplina mi, no? Pero esei ta un kos ku nunka mas mi a hasi, pero atrobe um, Otro tempo. otro mo- otro Otro- otro otro ep- otro époka, bo sa mane awor ki nan nan mi no ta bai permiti mi yu bisa mi bo sa kiko, bo sa mane esei tampoko mi no ta bai permiti, pero E no ta meskos ku e tempu ei ku esei ta outomátikamente ku ya e físikamente bo ta sali basta basta Pero abo tambe ta manera un di e voorbeelden ku eigenlijk bo a bisa bo dici eigenlijk bo ta kibra e siklo. Sí i tòg e ta e ta molestiá ami mas ku e ta molestiá mi famia pasobra kibrando e siklo ta esei ke men ku e momento ei ami no sa ki pa hasi. Anto um, Pues, e momento que bo ta learn as you go. Sí, maar mi yunan sempre ta bisa mi bosa kiko pa sa pa tin ku bai buska un coach of un psicoloog sa so Mi kier na Aruba, tin hopi issues tin hopi issues e banda nan no anto mi ta bisa nan ah mi ta okay un tiki Un tiki sí ta drecha bo sa Mi forma di e topico nos papia un par di semana pasa ku hopi hende ta deal ku e tipiko So e topico di burnout. Sí. Entonces nos bai eigenlijk topico hopi hende ta deal na Aruba anto ku psicoloog ta caro. Sí. Anto hopi hende ta deal ku Eh, bo no ta deal kuné. Bo no ta deal kuné. Pero e pe momento ei bo sa ba chill, ba relax. Anto esei ta e kos ku men den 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 mi bo sa bo ta haya rabia, mi ta kere ku mesun rabia ku mi mayornan ta tin of ku nan mayor ta tin. Pero nan por a uite den un chanklaso, ban bisa den un faha of whatever. Nan a nan a saka nan bo bisa frustrashon ku bo e ora ei. Pero den e kaso di mi di algun di mi generashon bo ta tene paden. Pasobra bo ta rabia, bo ta pissed off, pero bo sa ku bo sa no ta e momento. Anto no ta di un manera pa nos deal kuné. No no nunka nos a siña un manera pa nos komo mayor deal Bo sa, anto. Pero ya, bo sa ki mi ta kere atrobe ta un segun mi komishon pa e episode tambe prome ku loke ta hasi diferensia grandi ta e informashon kon fasil ta pa haña informashon awor ku antes nos mayornan asina nan ora sende mayornan i nan tin nan ta haña informashon di otro kaminda ku pasa di otro manera nos nan tabata bes e manera ei anto awor aki nos tin informashon fasil pa haña riba telefon anto bo ta wak ku bo sa tin studio pero ku ta bisa ku bo sa e manera ei no ta no ta no ta sirbi no ta traha manera bo ta kere anto nan ta bo ta mas bewust pa di kiko ta pasa y bo ta buska otro manera pa Sí, pero e e e daño ku bo ta hasi no pasobra bo a bisa manera si bo bai riba e parti ku e muchanan ta haya sota y ainda awe bo ta haya comentario of whatever ku nan ta bisa bo sa si e mucha haya dos slof of dos faha of rimpi of whatever e no lo bin Asina ei. Bo sa mane, el a traha pa nos tanto aña, tanto generacion, dikon pa awor ke dor ku nos a kibra e e e e bisa e sikles, dikon awor ku bo a permitié tur esei wak kon el a mucha sali. Awor mucha baldadi ta ta eksistí semper. Semper, sí. Paso ora so mi tambe sa haya e komentario nei antes mi ta ta haya nan hopi, dor ku nos ta mi ta ta deal direct ku e topiko. Tin algo ku yama trauma bonding, no? Hopi biaha, p'esei hopi biaha mi ta kouteloso ora un hende bisa mi, ya, mi mayor a suta mi, anto awor mi ta hasiendo ku mi yu. Nunka mi lo bai bisa, ah, bo ta hasiendo fout, bo no por hasi kos aki, ta inaseptabel, ta abuso di mucha. Pasobra bo ta ofendiendo su su ancestronan tambe. Pasobra asina el a wòrdu lantá, dus bo tin ku duna esei tambe un un plek y esei ta algo dificil pa ami mes haci pasobra mi ta mane e ta logico cu bo no por haci esei y ami mes por ehempel ami tin un mi tin rumannan mas chikito nos tin un gap di dies aña ami mes a pasa mi rumannan un klap ora nan tabata chikito ami tambe tabata mucha mi tabata bou diesocho ora y no tabata supues ta mi responsabilidad tampoco pa wak pa nan anke mi Mi bai bek den tempo mi lo hasi atrobe pasobra ta hopi leuk pero menos e sota menos e klap pasobra bo ta wak e bek bo ta manda oh my God bo ta haciendo mucho dolo bo ta haciendo mucho daño anto hopi bia nos ta lubida tambe e parti di desaroyo e parti di di eigenlijk e development di e mucha ku. Su celebro no ta manera nos. Dus tin cos cu nos ta wak, nos ta bisa, ok, ta logico cu bo tin cu haci tal tal cos of ta logico cu bo tin cu comprende kico ami ta sinti awor como adulto, pero anan no por comprende esey. Y toch, toch Jami, bo sa atrobe no pa defende, no? Pero e metodo a traha, pasobra malanta cu respet, Mi no ta bisa hende grandi bo. Bo ta yega un lugar, bo ta bisa bon dia, esei ta den comentarionan tambe nan a bisa. Así. E norma di balornan, no? Ma siña den bon of den malo, pero ma siña. Ja. Wak, semper esei tambe ta un ku mi ta haña tambe, ma keda bon, a ta maña so ta ma keda bon. Entonces algo bo ta haña bo skucha hopi na Aruba. Sí, semper tin un buffer, no? Semper mi ta papia di un buffer ora di toka e tópiko aki, pasobra tin mucha ku ta wòrdu gòlpiá pero no tin e buffer aki. E buffer aki ta ora ku sí ta bai bon na kas, por ehèmpel. I esei ta hasié mas difísil di ora pa e muchanan aki komprondé ta manera, siman pasá mi a sota pero e siman ke bai bon. Ata otro siman e ta bolbe haya sota. Dus eigenlijk e no ta solamente físiko mas pero ta sikológiko tambe. Ku ta manera, ok, awe e tin bon beis, otro siman e no tin bon beis. Otro siman mi por haya atrobe. Dus esei tambe no ta tur tur ta lanta ku e buffer ei i e tin su konsekuensia despues pa e salud mental. I semper mi ta bisa wak den kia nos tin hendenan sera mi ta beniut si anan nunka a yega haya sota ya ku e ta traha segun e hendenan ku ta bisa ku e ta traha. No, nan a haya sota. Dus e ora e no a traha. No, no, bo no por bisa ke no a traha pasobra no a traha pa tur hende. Korekto, e mes kos ke buffer. Pero p'esei e ora nos no por yega a bisa ok e ta traha. No, E ta traha pa sierto hende. Den kia tambe tin hende ku nunka no a haya sota, pero dor ku nan nunka haya sota, dor ku nunka nan no a haya e guideline nan, esaki ta aseptabel, esaki no ta aseptabel, bo sa, dor ku nan haya e vrijheid pa hasi lokual ku nan ke, Ta p'esei nan ta den kia. E ta depende e crimen ku nan a hasi, no? E ta depende e crimen, si, tambe negligencia. Si, pero Pero depende e e feit ku nan a pleeg. Pero wak, ban bisa, bo ta haya un persona ku sistematicamente di mucha, el a kumsa hasi malo, pero e no a wòrdu korigí. Anto, kada biaha e malo ta bira mas grandi. Te ke el a yega na kibra lei. Bo sa manera te ke el a yega. Por ta e no a wòrdu gará na inisialmente, anto segun e, ey, Mi ta untouchable, mi por hasi kiko mi ke. Dus ta yega un momento atrobe ku si e ta wòrdu gará, anto e ora ta puntra su mes kon a yega akinan. Kon a yega akinan ta un serie di problema ku bo ta tin ku nunka no a wòrdu adresá. Ke men, di tur dos banda mi ta kere bo ta haya nan kia. Un otro tema. Ya, mi ta kere manera pa bai bek na e komentario ku nos a haña ku por ta e mucha nunka no a wòrdu siña enorme balor no. Esei, esei mi ta, esei mi ta eens ku bo, pasobra por ehèmpel den si si mi papia den mi generashon ta generashon ku si a haya sota, bo sa ku si a wòrdu lantá hopi disiplinario, bo sa ku hopi strèng ku tur eseinan, anto ainda nos ta payaso. Bo sa manera ainda nos ta hasi malo, ainda nos ta hasi apesar di tur eseinan. Awor e mesun personanan a bira mayor awor. Dus hopi di nan ta pensa ku boso kiko ami no ta bai hasi mesun kos. Pero e resultado no ta 100% tampoko bon. Boso nos ta wak awor kinan ku ainda nos tin problema riba sierto nivelnan, riba sierto topikonan. Pero E ke men no tin un formula ku ta 100% korekto. No, absolutamente ku no, pasobra e no ta, lantamente mucha no ta one size fits all, pasobra hendenan ta kompleks. Sí. Tur hende nos, nos mes ta, nos tur hende tin diferente personalidat, diferente karakter, Diferente diferente opinionnan di kono. ekonomik, diferente background soshal ekonómiko, pues esei tambe ta hunga un ròl, sí. Tin diferente faktornan ku ta hunga riesgo i tin diferente faktornan ku ta protehá eigenlijk e famia. Anto tur esei ta varia pa tur hende, dus tin ku tin mas riesgo ku otro i nan kaba bo ta wak wak ku por ta e kos ta bira mas duru pero no nesesariamente e mes ta imposibel. Dus si tin ret di apoyo tambe, tin ora tin famia tin hopi hende rònt di nan ku lo por yuda i tin ku no tin esei, dus Sí, pero tambe ta kompliká e situashon. Dis dis pa un voorbeeld no, mi ta mi no ta bisa bo kiko mi a hasi pero e consecuencia di locual cu mi a haci no anto despues mi ta bisa ma mi tanta grandi a a sota mi mi mama a sota mi e mesun dia no e mi trai otro mi mama a sota mi el a hiba mi na cas di mi madushi ma a sota fen mi tanta cu ta biba einan mi madushi cu ta ta einan e ora ey mi padushi a bin fe trabao mi a bolbe haya sota mi tata a bin fe trabao mi a haya sota mi a bolbe bin cas mi a bolbe haya sota fen mi mama. Anto, dus si mi konta bo, bo ta bisa manera abuso. Hiba na Cuanto tu sera. aña Omar tabata tin? Djes, por ta Ayer. djes, djesun? Ayer. Pa siman pa, pa siman pasá. Siman pasá. No, djes, djesun. Awor, si mi konta bo e efekto, ta mane, ey, esaki ta, esaki ta hopi, hopi erg. Bo sa ku bo haya full e seri di sota. No, mi ta sorry ku e Omar di djesun aña ku a haya tur e sota. Nee, Ok, porque mi sa bo kiko mi a hasi? Mi a kohe un bali skopet. Primo den su cabes cu bala di kelki. Y ken ta supervisando e momento ey? Ah, ta di hende. Pero, dus, e mama di mi primo, el a, el, e ta prome cu e tanta grandi di mi, e ta prome. Mi mama haya sa como a tira mi primo, cu bini tamba, eh. Y con a yega na djele? Oh, esey ta ta normal. Pasobra, atrobe, wak kico ta pasa? Den mi Bo ta keda defensa. mucha. No, no como tin defensa, pero den mi defensa, nos ta ta hunga guera. Temponan nos ta hunga guera. Pero a nos ta ta, ta, ta. Abo, mi primo ta ta coge bala di a, a piedra, hinca den escopet di kelke, ta tira nos. Abo, tin di nan cu ta sali mane slap, pero tin di nan ta pica bo. Dus ma rabia. La coge, la coge, ainda ta cana cu un patch. Je men, ma haci hopi malo. Figura bo ku nan ta yama na na hospital, nan ta yama, nan ta bisa boso kiko e bala bai mas aden, nan tin ku bolbe operá. Hola, otro rond, otro rond di di sota atrobe. Dus awor a grandi mi ta bisa mane, ai mi mama, mi por a mat, bo sa mi por a mata mi primo. Bo sa mi mi no ta husga nan pasobra mi a hasi super malo. Pero Esei ta ta consecuencia cu mi a haya soto fe full mi generacion mi ta kere y despues ainda nan corda mi nan ta pasa mi un canti wan paso Y con esei a pone Omar sinti? E momento ey mi no ta toca e momento ey mi ta ta mane cu mi a faya pasobra mi rabia riba mi primo ta ta basta grandi ke men anto mi ta mane concho mi ta tira bon dicon mi a faya bo sa mane pero letterlijk dal un bala den ke men no ta un cos cu hende normal ta haci bo sa mane Ta bo mes bo faya. Sí, bo sa mane awor nos ta grandi, nos ainda nos ta papia ku otro, no? Pero no p'esei, pero e cosa nos ta ta asina mal mucha, bo sa mane ku ora ku e cosa bai fo'i man, entre ami ku mi mi primonan anto, anto mi ta un persona ku ora ku kos bai fo'i man, ai abo ku bo bida, ami ku mi bida, anto kuarenta aña despues ainda nos ta papia ku otro, pero Don, bo ta bisa manera, si bo bai bisa bo kiko mas hasi, anto e konsekuensia bo ta bisa no, bo meresé dos mas, bo sa manera, kon bo ta bai tira, kiko bo ta hinka den bo kabes, bo sa manera, i mi tata ta puntra mi, pero paki bo a hasié, bo sol a da mi ku bala. Ke men, ainda mi ta purba defendé mi mes ku no, mi a hasi bon, ta faya mi a faya. Pero esei ta bin bèk tambe na e parti di regulashon di emoshonnan i e prefrontale cortex ku ainda no ta ful desaroyá. Y tambe e, e, e acceso na e arma y tambe e falta di supervision. Dus, Pe, otro, otro tempo mi te kere tambe, no? Sí, pero manera mi cas tambe, mi tata tin scopet di kelki. Anto, um, tambe mi tata lag'é na mi cas, ke mi ta bai traha, bo ja, bo ta bai cana cu bo, bo scopet di kelki, pero eh, como bisa manera, e tata normal pa na cas tin un scopet Bo sa di kerki por si caso. Bo sa den caso cu mi ta biba den mondi, ke men de bes en cuando bo ta hay un boa cu mester un un otro buraco pa hala rosea. Ke men um, y mi mas siña mi yonan tira, ke men mas siña mi yonan cu ey si um, worst case scenario si mi e tempo mi difunto tata ta biba nan, e no t'ey, mi mama no t'ey of anos no t'ey, anto e ta available. Bo sa mane atrobe ta un responsabilidad grandi pa pa mucha, pero den e caso mi mucha mi yuna ta ta olo. Pero mane bo mester bo yuna ta mas madura ku bo dus. Hopi mas madura. Nan sali pa nan mama, nan sali pa mi. Si no mi dor di cabeza ta hopi mas grandi ke men. Ese ta e parti bon. Ese ta e parti pero si bo ta papia di mal mucha uy ke men awor ke men den e sentido ey mi no ta culpa mi mama. Paso ami den su posishon probablemente no no hasi mucho diferente. Anke mane Jason ta bisa ku nos tin tur informashon, bo por hasi onderzoek, bo por bai bai bira eksperto den Pero YouTube. se ta awo, no? Sí, pero Se ta awo. pero si si awo kinanan sabiendo Of tur mi lokual. sorry, mi ke men awo pasobra ta mas fácil pa aña. Sí. Es tempo informashon ta ei kaba mi ta kere, Pero mi hopi mas difícil pa yega na dje. Sí, pero mi punto ta Awor ke nan ku e informashon, mi no sa si lo mi hasi diferente òf lo mi hasi meskos. Jason, bo ta imaginá bo yu bini anto bisa bo ke el a kai dal su primu un bala di kabes? Bo kere mi ku bo no ta bai bis'é sinta bo, nos tin ku papia. Na e momento ei bo ta flip. Paso e ta algo hopi erg. Bo sa e ta algo. Si. Bo sa i mane ku Jami ta bisa no, Jami ta bisa si pero dikon e skopeta ta available, dikon e ta tin nan, unda e mayornan ta ta ta. Bo sa mane tin hopi pregunta ku bo por hasi. Pero ya, esei ta pregunta tambe ku bo ta bewust bo ta hasiendo awo. Si. E tempu ei e trop. Ta normal. Ta otro tempo, bo ta. Mi tampoco lo no sinta papia cu e mucha momento, mi lo make sure cu e primo ta ok prome, despues ta Sí, sinta papia cu sí, e pero paso mane e awo momento keda y no ta e momento tampoco. un articulo cu nos a saca den Awe Mainta ta e nan debe ser tablet nanny. También awo keda hopi facil pa bisa e mucha tuma un tablet, tuma un telefon, laga mi na pas. Pa mi Bo ta comprende? E tempo ya ta ta mane e mucha no tin un mondi pa bo bai hunga, bai hunga den mondi. Bo sa ke men esei ta e e e momento ke mayornan ta ta haña un tiki rust. I ta mane mane joke bo ta wak hopi joke den awo mane awo ki mira mucha nan ta pega na kas ku tablet. Anto nan ta bisa koe bai hunga pafó no. Si. Anto antes nan ta keda paden no. Antes ta mi mama tin ku grita mi bo ta bin kas o kon? Bo sa mane henter dia bo pasa den solo den mondi ta kore ta hasi malo. Anto letterlijk hasi malo ke men bo sa e ta diferente ke men awor kinan den momentonan bo sa awendia ta ta hopi facil bo kohe un telefon un tablet duna e mucha di chikito kaba no ke men nos ta papiando di mane ku nan por maneha un tablet ya nan ta wak diferente como ta bisa cartoon of algo asina ke men e ta Esei tambe ta haciendo su efecto so Si, ta haciendo efecto. Tin eigenlijk guidelines di ki edad un mucha por cuminsa haci uso di screen. I tin mayor ta opta pa permití nan yu pa tin tablet òf un telefon asta bou di diesdos aña. I tin ku ta bisa no, mi ta pone mi mi reglanan. Entonces bo pone struktura na e parti einan Bo tambe. por bo por pone timer tantu tempu bo tin, bo por wak parental view ke men nan por wak kiko nan por bin, pero muchanan ta hopi bright, hopi sabí. Ni awor vooral, awor Sí. muchanan ta mas sabí ku. Awor Mi nos ta un artíkulo tambe ku nos a yei saka ta e sexualization, si bo ke yama, di social media. E e e e ta normal pa bo wak sierto konan riba social media. Awor, si abo ta wak, bo no ta kere ku muchanan ta wak? Ke men no no ta naif ku no, mi yu no ta wak, no, nan tambe ta, pero dis ku nan no ta proses'é manera ku abo ta proses'é. Dus bo tin ku bai. Mi ta kere mayor mes bisa bo sa bo no mag tin Instagram òf TikTok. Pero nos e ta bai skol anto e nan ta anto mi ta kere peer pressure ta un rol pero ya si ta mi kere ta Mi mayornan un tambe bisa tópiko pa un otro Sí, dia. mi mi mayornan tambe bisa mi no bebe. I kere mi como busca manera pa tog hòrt un un No bebe ta wak nos tin show Sí, ku ta nos tin show. pasa riba e Sí, koki. sei ta sei sei ta e e whisky ta pa como bisa e E pa calma e nervio e pa sí, papia di tópikonan. ansiedad, sí, sí. No di miho manera pero ta mi manera. Pero Bo sa plan di coping. Sí. Imagina nan kita alcohol na Aruba, con Aruba lo bira? E ta mes cu di cu la bisa ta kita sigaria feria Aruba. Aruba. Kita Pa Aruba, mundo lo Pasobra caba. Aruba, Aruba mi ta ta convenci cu hopi hende ta coop cu alcohol. Bueno, no sé que no sé un video debe sali di cultura machista. Alcohol con ba bin, ta manda un cultura tambe di Aruba. Pero ta loco aki, ta bisa ta Sí, coping. het is un coping mechanism. E jami eigenlijk, bo sa, ora ku bo bisti kore bo ta pone mi sinti malo si, bo sa mari. Bo pone sinti malo, ta sinti hende in klas, bo ta pone mi sinti malo. Mi ta sinti mi mani, mi ta mani culpabel di algo. No, pero e ta un Sinti mi realidad, si, no? atacá. Sí. Ku tin hende no ta realisá. I tin hende ta gewoon bèrdat no ta eigenlijk pa social drinking nan ta gewoon hasi de bes en cuando, pero Tin hende ta bebe tur dia. Sí, nan ta na cosa I nan. no un glas tampoco. Nan ta No. wak como un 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 escape, con e coping, no? Sí. Correcto. Sí, pero awor ke ta bisé, ta mane, mi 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 sinti mi mane Bo sinti aangesproken, aangesproken, no? sí. No, no, pero Pero esei tambe un tópiko tambe ku ta hopi interesante pa bai riba dje riba otro dia, mi ta kere. Pasobra e tempo ta kore. Sí. O pues que corre come, pues e cushina bira mucho E caliente, cushina bira no? mucho caliente, sí. Bo sa, di e banda di Jason, e ta e tin ku bisa bo no, pero di mi sí. Mi ta sinti mi hopi mane, no, e ta leuk mas. No, pero di berdad, Jami, di berdad, e tema ta un tema hopi sensible. I bo sa kita e kos ku maya hopi erg di ful e kombersashon kila, ku bo ta haya komentario ku bo no ta mayor. Ah, ya. Bo sa, esei mi Pero ta esei haye. bo ta haye hopi kaminda, no? Dus tin ora ban bisa riba, riba, ya, riba social media tambe bo ta wak tin, tin hende. Pero prome ku nan ta puntra ora un hende ta duna konseho tokante lantamentu di mucha. Si, si nan ta puntra kon abo ta hasié, bo ta mayor anto? Dus no ta bisa ami per se, pero en general No, mi ta komprendé, pero, pero si mi tin dies mayor mi dilanti, of si nos a interview dies mayor, mi ta sigur ku nos lo haya dies diferente manera pa lanta mucha. Klaro ku si. Abo kua ta bon? E ta, atrobe no, e ta dependé, e ta Abo, dependé. p'esei mes, no? Abo, di, si di bo no ta bon, ke mi mami sa mi manera di lanta mi yunan no ta bon, anto mi ke pretendé, kòrda bon, mi manera no ta bon, pero mi ke pretendé ku Jami ku no tin yu, no por papia pasobra E no tin yu. e no tin yu. Ja, ja. Pero mi manera no ta bon. Ke men, e ta, mi ta hay'e, mi ta hay'e hopi erg. Bo sa, mi ta hay'e hopi erg. Sí, i p'esei tambe mi ta tuma e approach ku ami no ta e eksperto. Mi ta wak e mayornan manera un eksperto, mi ta purba di yuda nan a base di loke nan ta hasi kaba. Dus eigenlijk Awo, mi tin un pregunta pa bo. highlight e kono ku nan ta hasi no bon kaba. Awo, den bo estudio, bo background ku tur esenan, ami lo keda bo yu. Bo ta komprende mi? Ja. Mi, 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 si, si, ban bisa manera nos tin tekort komen. Come, mi, bo sa manera di, di como mayor bo tin cierto deficiencia si bo ke yama asina of Cuando bo no ta, no ta bin con handleiding con pa ta mayor, no? Correcto. Exactamente. Wak, ami ta un, mi ta un facilitator di un programa cu yama Stimami Guiami, cu awor aki nan Fundacion pa nos Muchanan ta bezig ta trek. Anto, den e programa aki, un programa cu ta consisti di seis dia, cu mayornan, e edad ta varia, pero en general cero pa cuater aña, pasobra ta e un periodo hopi importante y sensitivo den un mucha su bida. Dus e periodo ey eigenlijk e mucha tin cu haya hopi nutriente, dus e blokinan eigenlijk pa despues e fundeshi ta fuerte pa despues e cas por bay ariba. Anto ki den bo ta haya hopi di e parti cu con bo ta reacciona riba un mucha, dus bo ta atento ariba e señalnan cu nan ta duna bo, por ta por ehempel ora nan tin hamber, ora nan pamper ta yen, ora nan mester di conexion. Anto tin mayornan e kone apesar ku nos simpel tin mayor no sa ainda kon pa hasi esei. Por ta pasobra nan mes no a hayer no ta mucha, por ta pasobra nan no ta prepará pa bira mayor, nan no ta kier bira mayor. Dus tur esaki nan ta kone ku ta hunga un ròl i e ta influensiá e bonding ku bo tin ku un un bo yu. So esei ta e periodo krítiko unda bo ta traha riba e bonding ku bo yunan. Sero pa kuater aña ta hopi hopi importante. Anto esei ta un programa ku mi ta rekomendá tur mayor hasi i siman ki mes mi a duna unu di parti hungamento, pasobra hungamento tambe tin ora nos ta wak manera ai e ta koe kèns pero e ta asina importante pa e desaroyo di un mucha. Anto e e grupo ku nos a tin e siman aki ta asina leuk, nan ta siña di otro, nos nan ta bisa ami a hasi esaki ku mi yu, anto e otro ta bisa no ami a purba esaki ku mi yu, mi yu ta hasi asina, hopi leuk. Pero e ta e ta algo ku hendenan por inskrijf pa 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 ta parti di dje, nos mag grab'ele? Wèl, esei por chèk ku Fundashon pa Nos Muchanan. Mi lo konsehá si boso ke grab'el e por chèk ku Fundashon pa Nos Muchanan wak kiko ta e posibilidatnan. Pero por keda pendiente di nan Facebook page. Normalmente nan ta ripití e vários biaha pa pa aña, dependiendo tambe pasobra tin tin doelgroep, no? Nan ta sinti manera dos dos i mei pa kuater aña, asina nan. Dus e No, ta pa varia. di di e banda ei mi ta kere Jason ta full di akuerdo ku e e Almainti ta full Como Sí, bisa sí, nos sí. ta open pa tur e stichtingnan, Que pa nos tur e pasa fundacionnan. invita nan pa Sí, bin pa bini. guests. Nos ta haye hopi importante y vooral cu e stichtingnan ta, bo mester e parti financiero ta dificil pa nan haya y pa nan bay paga promotion cu tur esena. Awor nos nos tin e media. Pues, nos y e ta por haci. importante tambe, e manera e topico manera e siman aki no ta ta dus con pa lanta mucha den e mundo moderno, pero esey tambe ta como dus con e mayornan, unda e mayornan por yega na un manera cu nan por lanta un Atrobe, mucha. ami ta tin, si mi no ta hera, binti pico aña, binti, den mi late twenties, si mi coge mi asina kilanan, y mi ta ta scared to death. Ora mi casá mi sa mi ke ta na estado, bo sa, gewoon bo ta, bo ta hoping cu si, pero bo ta ta scared to death. Pero mi ta kere hopi mayor ta, ora mi bira mayor e prome bia, nan ta bay ta spanta. Abo ta di prome yu, di dos yu, di tres yu? Ami ta e e di dos. Ja, e tempo nan Ami wòrdu bira mas. asina hodido Nan a wòrdu. tambe. No, e prome yu bo ta spanta, bo ta spanta paske mi ta ta lanta nochi wak se ta hala rosea. Mi ta hasi joke Bo sa ku mi manera. ku mi ruman ku ora e prome a bai malo anto nan ta trae di dos, anto di dos bai bon nan stop einan. Si, ami sa Pero mi mi ta kere mas sigur e di dos a bin asina hodido ku mi mi ban pare kaka Ami bisa mi mama, ami sa mi bisa mi mama, bo sa e prome ta ta bon, bin sa pake bo a sigui ku e di dos, pero Bo sa mane, pero tin hopi, mi ta kere e tema kinan nos por bai diferente Sí, rete tema ku aki ta un tema ku ta bai hopi Sí. mas Sí. vague, mane hopi comments ku bo bo a menshoná ku tin e ku bo Sí. por traha ful un tópiko aparte esei Sí, pasobra mes. lantamento di mucha ta hopi amplio, bo por keda papia di un tópiko pa Mane oras. i na Alma Inta nos ta bezig ku onderzoek pa hasi un un artíkulo di helicopter parenting. Anto. nos no bai riba e tópiko ei eigenlijk, pero mi ta kere mi ta spera ku nos por invitá bo pa un siguiente episode, pasobra nos tempu ta Sí, tempu ta kore kinan. kòrtiku. E producer ta bira nervioso, so. Kumsa so, mi ta wak el a kumsa soda, asina lus Sí. paga atras nan. Dice ku ta kusa Dus- paga mic ku kamara ku tur kos, pero no, Jami, hopi danki, hopi danki pa bo tempu, hopi danki pa bin Como ta bisa enlight nos. Otro Nos vez. mas siña hopi cos awe anto. Esaki bo ta wak un diferencia grandi kinan ora bo tin un profesional Sí. ku dos djis hende ku ta djis Sí, papia. sí, sí, sí. E, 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 e nivel di conversacion ta full otro, no? Sí, sí, pero no cambia, meneer. No, pero a mi tin, mi tin, Sí, yo más tin grande como 20 años. Que me, bo bisa basically mi tin, oh, no, 19, 19. Pasobra e no hasi 20 ainda. I kier mi bisa ke tin 20 e ta meni. Pero um, dus mi tin amplio eksperensia di di lanta un mucha i tòg tin hopi konan nobo ku bo ta bisa mene uh kisas ta bon pa mi sa òf kisas bon pa mi pa siña esei promé. Ohalá ku mi ta sabi promé. Pero atrobe mi ta kere Aruba tin un kultura ku nos no ta buska informashon Saka esun ku nos mester. No ta hasi manera ami ku Jason buska riba YouTube. Anto no ta esei ta e miho kaminda bron pa buska No, no. informashon, no? Otro, ora buska manera informashon semper ta importante pa buska e bron di e bron tambe. Sí, Pa bo sa di kiko bo ta papia. Pero ya, mi ta kere tambe tur mayor ta hasi nan best. Esei ta loke ta importante. Sí. Ami ta kere hopi den e goed genoeg ouderschap. Nos no ta jong, no ta existi mayor perfecto. Nos tur mayor ta haci nan best di un manera of otro y tin dia ta bay menos bon cu otro. Esey ta loke ta importante pa bo ta consciente bisa hey, sa mi por haci diferente. Dus como mayor bo ta keda reflexiona riba e accionnan cu bo a tuma na e momento ey. Esey ta hopi hopi importante bisa ok, ma tin un cos cu semper mi ta puntra mi, manera Omar como mayor bay bisa bo yu sorry? Sí. Esey ta hopi importante pasobra tin mayor no ta para open. Proud di bo, mi stima bo, mi ta purba haci e tur dia. Bo sa pakiko? So ami no a skucha. Awel? Sí. Mane mi tata, mi tata ta un hende, bo sa, den mi wowo no, no por hasi malo. Anto un biaha el a bisa mi, Buks, proud di bo. Pero sey no ke mien ke e tata, e tata sinti e tin e gevoel ey pa mi pa semper, bo sa, lokual ku mi a achieve ku tur esenan. Pero dis e momento ke el a bisa mi, ey, Mi ta proud di bo. Kon bo sinti e momento ei? Bo sa manera ku ta loto magana, bo sa mani, anto. Como di que atrobe ese ta un parte di e machismo, no? Sí, pero pero e kita pasa mani e no ta da ni mani um, un achievement den baseball ku mi ta hunga of den algo ku mi a hasi, nada. E ta da djis proud ku mi tin dos yu, anto ku mi yunan a lanta bon. Anto, hey, bo sa pa mi ta mani Yo, magana. Magana. Magana, whatever ku pasa awor kinan, bos no no, magana. Patro, tu wak kon importante e tabata ta pa bo, Sí. kon importante pa ta pa hopi otro muchanan. Pero un hawk, bo sa mani, atrobe lo awendia ta difícil paso i i Reggie ta sigui wak oloshi, no? Pero pero ta difícil pasobra den e mundo ku nos ta bo no por laga bo yu Abrasa ken ku ta, bo sa tur tur eseinan, bo sa nos ta den un mundu hopi fis, si bo ke yama bo kilana, no? Mi ta kere e mundu semper ta fis, awor nos awor nos wes kon fis e ta. Pero un hug, ey, proud di bo, love you, bo sa manera konan anto bo ta wak manera ora ku mi bisa mi yunan anto su nan amiganan ta bisa manera mi tata no ta bisa esei, bo sa nos no ta kustumá ku un hug, anto manera. Mi no sa si mi ta haciendo bon of no, pero by the way, ami si ta proud di bo. Bo sa mane, hasta den trabou, no? Ke men un schouder klopje af en toe. Bo sa mane, guarda bon, mane ku nos semper ta kombersá, nos ta bisa bo sa kiko, ey, na e momento ey bo no sa kiko e persona ey mester. E mester un rato pa bo bis'el, ey, bo sa kiko, No worry, kos ta odido bo kilana pero kos ta bay drecha. Bo bo sa e comentario ey por bay asina leu, bo sa de un persona cu ta pasando den un episode. Ke men atrobe Jason, bo mes sa, ki ora cu nan bisa nos stop mi ta papia diesinco minuut mas bro. Mi ta spera cu nos por invita bo atrobe pa bin un bia pasobra mi ta kere e topico ta hopi. Ta hopi barato pasobra nos ta duna un tiki prosecco ni bebe. Sali nos hopi barato. Mi ta kere nos por saca hopi mas informacion cu ta hopi importante pa mi ta kere pa hende nan sa tambe di e konan aki dus. Y mi ta kere nos Spera nos invita bo un bia mas. Y semper nos ta bisa ora cu nos invita un profesional. Nos ta semper nos ta bisa nos ta papia riba e tema ke nos no sa, nos tin ku bai buska un profesional. Awel awor ku por fin i bo ta wak e nivel a mane. El a kambia. Si, mi ta sinti mi mane A nos ta masha sinti mane masha kos. studiante awe. Nos ta mane studiante i a skucha di un profesor. Si. Profesor, so. Pero ora nos por busca mas um, Sí, dus- guest, Guest, bo bisa, y riba diferente tópico. Correcto. Um, stichting la mes, nos sabe nos bisa nos Sí. que hace sei, um, eh, técnicamente. Te quero fundação respeitar mesmo que boy atrás, gente nos por vai Sí, saca hopi informação vooral die tópico não que é que tópico maar voor het tópico aqui. sí. Pero ja, Ora tempo llega. ta corre. Sí. Assim conseguindo nos Jason. Mas danke pa waka trobe a mainta riba a mainta pa tur informação aqui artículo tambe ku di tipo tópico aqui pa pa riba a mainta. Sí, Quota é diferença que nos por base de media de Aruba. sí. Y botobarna ta cosa. Sim, botou ¿Cómo- que ¿Cuál es traction. palabra? ¿Cuál es palabra? Eh, palabra um, netjes, tá basta mane botoba eh, eh, trend ta sigue corre de otro media nan, basta na tam kunsa. E palabra de bacaya, ta mane no ta no ta vai copia. Cosa- No ta problema. Nos no ta tabloid, vamos poner assim. Sí, no estoy no tabloid, sí, tanto pero no, no está por vari bingo tema nan um, op diferente, por ejemplo, mi bisa con usted un mito hobby proud di, di artículo ei, e decisión de un mayor of de un persona pa no tin you. Ando nos cultura no ta acepta ese. Exatamente um bom tópico para Sim. um, um episódio no futuro. Sí, pero pensé Dus mes, die no, que komt men, kies zeggen pa não tem you, sí. of die komt kies pa tem you. Y, y mi ta comprende, no? Mi ta respeté tur cos, pero disco mi punto ta que sos uh, nos cultura, nos, uh, nos, nos, nos parte social, mo mesa eh, mama hopi dia bisa eh que dia mi ta ya wel, mi ta mira wel anto, bo sa mane stop que cachoi, bo sa mane Otro vez, otro pero tempo, sí, no? Otro tempo, sí. Pero bom, essa, maneira sempre nos cabe episódio nos fazer um último toast. Otro toast, sí. Nou, je zegt um no pa nós, depois toast três glas. Sí. Dus, Eh, dus nog wel, maar dank je wel Hey. e Next time. até outro dia. Uh, thank you, Jamie. Na orde.